Velkomin að Grænaborðinu, þætti umhverfismál sem hefur verið haldið úti hér á Samstöðinni eiginlega frá því í byrjun árs og er yfirleitt vikulega. Í dag erum við með góða gesti sem eru Tómas Blái herinn, nánar tiltekið. Hann er mjög þekktur í þjóðfélaginu fyrir að hafa safnað plasti og hreinsa strendur, tilnefndur til umhverfisverðlauna Norðurlandaráðs ásamt Landvernd fyrir nokkrum árum, tekið þátt í alþjóðlegu samstarfi hreinsun stranda og fleira. Og svo erum við með hér Ragnhildi Kötlu Jónsdóttur sem er allt önnur kynslóð en með sömu áhugamál. Hún er nýbúin að halda uppboð fyrir Landvernd á plastlistaverkum sem safnað var í Hafnarfirði. Eða það segja ekki listaverkunum, plastinu var safnað og úr þeim var gert listaverk, mörg sem við seldum daginn. En við ætlum að ræða bara plast svolítið mikið í þessum þætti vegna þess að heimurinn er svolítið mikið plast og hann var það ekki kannski fyrir 31 ári þegar að þú, Tómas, byrjaðir með þinn bláa her. Hvað hefur breyst og hvernig miðar? Já, það er dálítið merkilegt að þetta byrjaði nú hjá mér undir meðvitundunin. Hún byrjaði örugglega þegar ég var 14 ára. Þá var ég að sigla með skipi á milli Íslands og Danmerkur og þar var öllu ruslinu fleygt í sjóinn, bara aftan á skipinu. Og mér fannst þetta dálítil synd að því að ég var svona alinn upp við það að eiga mínar stundir labbandi fjörur á Reykjanesinu. Svo þetta fer svona í smá undir meðvitund. Svo lærði ég nú að kafa 1975 og þegar við erum að kafa í höfnunum suður með sjó, þá eru þær kjaftfullar af drasli og ég hugsaði mér þetta getur nú ekki verið eðlilegt en það var öllu fleygt í sjóinn. En svo voru svona staðir þar sem að það var eiginlega alltaf komið bara eitthvað nýtt og nýtt í hverju einustu köfun. Og svo stofnaði ég þetta fyrirtæki, Sportköfunarskóla Íslands og fer að kenna fólki að kafa. Ég lærði að verða kennari erlendis og þá var nýbúið að stofna deild innan sportköfunarkennara hreyfingarinnar og ég heillaðist mjög af þessu og hugsaði mér ég þarf nú bara eitthvað að gera í þessu því að það gengur ekki að það sé verið að fleygja endalaust einhverju í sjóinn og vanvirðingin svona mikil á sama tíma og við erum alltaf að hampa okkur með þetta hreinlæti okkar. Svo gerðist að það var verið að skipa út fiski í Keflavíkurhöfn. Kom sem sagt svona frystiskip og þá keyra frystihúsin svona fiskafurðum frá sér á brettum með segl yfir og svo bíða þangað til að það lestað borð í skipið og einhver hluta vegna þá hafði orðið sólbráð á einum vörubílnum sem þýddi það á að fiskmatsmaður einhver dæmdi þennan farm á bílnum ekki hæfan til útflutnings. Og þá keyrði hann bara út í garð og sturtaði í sjóinn. Og þegar ég sá allar fiskiöskjurnar liggjandi á hafsbotni, Product of Iceland, þá trompaðist ég algjörlega og ég hugsaði mér, nei, nú bara brettið úr bermarnar og berst fyrir því að það sé ekki að komi svona fram með hafið. Svo var þessi nemendur sem ég var að kenna, ég bauð þeim upp á svona auka námskeið ef þeir myndu vilja koma og hjálpa mér að tína upp svona smá rusl og drasl sem ég kalla hráefni. Og þau komu með þetta nafn Blái herinn. Þau sögðust vera svona hermenn hafsins og þetta fór alltaf snúast það að Blái herinn var alltaf í endalausum einhverjum svona, við kallum þetta missjónir
Hvað er þetta stór samtök hjá þér? Ég sko, það til félagaskrá með 150 manns. En þegar öll er á botnum kvöld, þá voru þetta 20-30 kafarar í byrjun og við vorum bara neðansjávar fyrstu 5 árin. Og við vorum að þrífa upp úr fjörunum alls konar rafgeima og dekk og drasslút og gömlu mjólkugrindurnar sem, það fór allt fyrir borð á bátunum. Svo fór þetta í ferla þar sem að hafnarstjórar á landinu og LIU gamla sem sagt bremsuðu af að væri verið að fleygja í hafið og fóru að taka á móti því hráefni sem var borð í fiskiskipum Íslendinga og koma því í endurvinnsluferla. Þannig að þá kom þetta slagur þarna hreint hagur Íslands og sko til þess að gera langarsögu stutta þá tóku Íslendingar sig mjög hátíðlega við þetta og hættu að henda í hafið því sem að féll til borð. Þannig að það sem að ég hef verið að þrífa í gegnum tíðina eru bara gamlar syndir sem að skola á land af veiðafærum og þessu dóti en plastið sem við fáum allavega á Reykjanesskaganum 80% af því erlent. Já, þannig að Íslendingar ekki einir sökudólgar þó þeir hafi hugsað að lengi tæki sjórinn við en nú Ragnhildur hugsar eins og þú hugsaðir fyrir 31 ári og það hefur nú svo sem komið í ljós að við erum ekki laus við plast hvorki á sjó og landi og plastmengun, plastdrasl út allt og þegar að þú fórst að hugsa þetta fyrst í ungum umhverfissinnum og svo hjá Landvernd leið þér þá þannig eins og þessi mál væru í mjög slæmu horfi þótt að þetta sé allt annað líf heldur en það var fyrir 31 ári. Ég held því fram, því ég man sömu tíma og Tómas Knútsson. Já, þetta náttúrulega að vissu leyti allt annað. Þetta svolítið fyndnir tímar sem að ég til dæmis elst upp á. Það sem að það mikil umræða þetta. Það umræða það að maður eigi að passa sig og það eigi að vanda sig og svoleiðis. En sko framleiðsla á plasti yfir 200-faldast frá 1950 og maður sér það, ég sé það sjálf þó á minni stuttu ævi að þegar ég fer út í búð að það bara allt í plasti og jafnvel meira en það var þegar ég byrjaði að kaupa inn sem 15, 16, 17 ára. Þó að þetta séu bara örfá ár, þá finnst mér samt sko plastnotkun orðin gífurlega mikil og jafnvel ennþá meiri. Það var Gallup-könnun sem var gerð 2021 sem sýndi fram á það að 8 af hverjum 10 manns sögðust vilja og væru að reyna að minnka plastnotkun sína. En maður sér það bara á plastruslatunnum heimila að þetta yfirfyllist og hvort það sé á vali neytandans eða ekki, hvort að það sé verið að gera okkur erfiðara fyrir að neyta minna plasts en ekki. En já, og svo þú segir, Tómas, með erlend plast í sjónum, heldur ekki að það sé þá bara innflutt plast sem að Íslendingar nota og henda í sjóin? Nei. Sko í þessi 31 ár sem að blái herinn búin að vera að þá höfum við alltaf verið svona að rannsaka það sem að við erum að taka upp og fyrir einhverjum nú tíminn líður svo hratt einhvern veginn orðið þegar maður er svona aðeins eldri en 50 sko en þegar ég var með þarna sýninguna hjá íslenska sjávarklasanum 1200 tonn, þá var blái herinn búin að hreinsa 1200 tonn. Þá var þetta svona flokka niður hversu mörg tonn voru að þessu og hversu mörg tonn voru að hinu og svona en í dag
þegar ég er að fara, ég er búin að þrífa ykkur 5 tonn í ár, það er bara sjórekið. Ég skil sko, ég er ekkert að taka hérna reka við eða neitt svoleiðis. Þetta er bara þetta sjórekna hráefni sem að skolast á land. Og fyrir nokkrum árum síðan þá fekk ég stelpur með mér í lið frá Háskólasetrinu á Vestfjörðum og við bjökum til 10 flokka yfir það sem hafði verið hreinsað úr 3 fjörum á Reykjanesinu. 3 mismunandi fjörum. Þetta var allt sett í sekki og svo var þetta bara flokka. Og það sem kom þá í ljós var það að það voru þarna úr einni fjöru sem var 500 metrar, þar voru 115 drykkjarumbúðir. Og við tókum Hvaðan kemur það? Við tókum þessar 115 drykkjarumbúðir og letum Endurvinnsluna í Reykjavík rannsaka það og þeirra helsta sérfræðing. Og þá kom það í ljós að 80% af því var erlendar drykkjarumbúðir. Sem segir manni þá það að allt annað plast er líka að reka með einnota drykkjarumbúðunum. Svo erum við búin að skoða allskyns vörumerki sem að við finnum á þar til gerðum hlutum. Og þetta hefur komið alla leið neðan úr Marokkó og það eru öll löndin sem eiga land að Norður Atlantshafinu sem eiga meira og minna einhver, ég tek myndir af öllu sem ég finn sem er með einhver svona label á eða miða. En það sem er kannski eitt af því sem að ég segi stundum þess að sögu að hérna, þegar búið að vera fellibylur í Karabískafinu, þá kemur alveg óhemju magn af sandulum og rekur á Reykjaneskaga því að Golfstraumurinn kemur beint hingað að. Já, þá koma sandalarnir. Já. En auðvitað þá virðir ekki plastið landamæri, þannig að þetta er mikið, en hefur þú tilfinningu fyrir því, Tómas, að þetta sé eins og Ragnhildur segir að þetta sé ekki að lagast og það sé meira plast í umferð og meiri plastmengun út allt? Sko, nú er ég er alltaf í einhverjum svona fróðleiks fúsum fundum Þjórsárvers. Núna er flokkun að stóraukast hjá þjóðfélaginu. Og ábyrgð neytandans er að koma í ljós með því að það er meira að skila sér inn að flokkuðu hráefni heldur en var. Svo inn á milli þá eru náttúrulega líka svona sorgarsögur eins og til dæmis með frárenslismálin í höfuðborginni. Akkur fara allir þessir auka hlutir í frárensliskerfi borgarinnar og stípla alla dælur, en þangað eiga bara að fara 3 hlutir, skiljiði. Þið viti alveg hvað ég á við, ég ætla að spara fínu orðin. En þegar öll er á botninn hvolft, þá er þetta þannig að núna hef ég þrifið fjörur í 31 ár. Og yfirleitt á svona 3 ára fresti fer ég í sömu fjörurna. Ég er með svona 20 staði í fóstur. Það er 1 tonn á kílómetr á sömum fjörunum. Bara standard, það hefur alltaf verið. Sumar fjörur eru bara með veiðarfæri. Aðrar eru með veiðarfæri og plastreikið, hráefni, sjóreikið. Og á svona 3 ára fresti þá er komið tonn aftur eftir hreinsun. Það sem er að gerast finnst mér er það að það er bara meira að hreinsast upp úr grjótinu næst strandlenginni sem að sjórinn djöflast á. Nú var til dæmis Reykjanesi það var mjög rólegt veðurfarslega séð í vetur. Það var ekki miklir öldugangar og læti. Ekki eins og var í fyrra þegar gengu skaflarnir hérna langt upp á land, þá mokaðist upp plastið. Og sumstaðar fer þetta 100-200 metra upp á land. Svo fíkur þetta náttúrulega mallajarðir. Mér finnst minni plastmengun í fjörunum sem ég er að þrífa.
En samsetningin ennþá svo sama. Veiðarfærin, nú hampiðan til dæmis einn af styrktaraðalum Bláa hersins og búin að vera í mörg ár. Og við erum alltaf með svona sérstakann hampið í hreinsunadag sem eru skemmtilegustu dagarnir því að þá koma allir sérfræðingarnir þeir vita nákvæmlega hver hafði gert þetta verkfæri, veiðarfæri. Þeir þekki alla spotta, þeir vita hvort hann er spænskur, portugalskur, norskur, færinskur, íslenskur, skoskur. Og þeir kannast við 60% af þeim veiðarfærum sem finnast í fjörunum. En 40% eru þá frá öðrum innflytjendum sem nú ekki margir eða erlend. Þannig að við erum að kljást við bæði hráefni sem að framleitt á Íslandi og slitna og fara fyrir borð fyrir slitni eða hafa verið einhver hluta vegna kastað í hafi fyrir áratugum síðan. Og svo eru aðrar þjóðir sem að veiða hérna hringinn í kringum Ísland og því miður þá eru þær ekki með svona endur vinnarlegt kerfi og skili í land og fá einhverja umbun fyrir það, heldur bara láta það gossa í hafið því það kostar svo mikið að farga því þegar það koma í land. Þetta nú alveg ágætis punktur með kostnaðinn því að þú kannski ekki verið svo mikið upp á landi. Við erum kannski stundum þar eitthvað og það sem við sjáum af plasti það ekki allt bara á ströndum. Heldur plast út alls konar fólkvanga og í skógum og hingað og þangað og það sennilega einhver svona sársauka mörk í því hvað það kostar að farga líka og ég held að segja ekki neitt af á því að það rétt sem Ragnhildur segir að plast í umferð, plast í framleiðslu, það virðist alls ekki vera að minnka og einhver staðar endar það, ekki allt í endurvinnslu, það hefur sannarlega komið fram. Þannig að ég veit ekki alveg hvernig væri hægt að, eitthvað hægt að halda því fram að við séum á réttri leið með plastið eða erum við kannski bara á sama stað og við vorum fyrir 31 ári, ég veit það ekki, kannski ekki á ströndunum, kannski á landi, en við höfum orðið vitni að mjög mikill plastmengun á landi. Ég veit ekki hvort það hægt að láta þessa strandhreinsun og landhreinsun vinna meira saman því nú hljómar eins og þetta hafi bara sé rannsakað eiginlega í botn þarna meðfram ströndum og þar viti menn rosalega mikið hvað að koma og hvers vegna og hvaðan. Ég veit ekki hvort við vitum það eins vel á Íslandi og hvað verður landplast. Hefur þú heyrt Ragnhildur af því að það sé einhver yfirsýn yfir þetta? Náttúrulega bara hjá Sorpu og þeim sem að fá þetta allt til sín. Það svo margar tegundir af plasti sem í notkun á almannum heimilum alveg gífurlega. Þannig að það alls ekkert allt sem að endurvinnanlegt þegar það komið í þessar flokkunartunnur hjá Sorpu og sumt flutt úr landi og þannig að þau hafa einhverja yfirsýn þar en það rosalega margt sem að fer bara í blandaða úrgangin og urðað og ég efast að sé verið að svona lúskanna þá flokka endilega. En það ótrúlega margt og plast náttúrulega bara allstaðar og plast ekkert að fara að brotna niður eins og lífræn efni heldur mólast það bara niður í þessi örplöst sem verða svo allstaðar og eru náttúrulega orðin rosalega hluti af hafinu núna þar sem að þetta bara partur af fiskunum eiginlega þegar allt örplast í loftinu, þetta í sjónum, þetta allstaðar og já, það komið svolítið óvart, ég fór í gær á svona, prófaði nýjan veitingastað og fekk svona take-away box, svona fara með heim. Og ég hef bara aldrei, kannski einhver tíman, en það rosalega langt síðan ég hef séð svona þykkt plast í take-away boxi og það kom mér alveg óvart. Þannig spurning auðvitað hvort að við séum á réttri leið ef að svona hlutir koma manna óvart eða kemur manna óvart að fara í búð og það eru þykku gömlu plastpókarnir versus það að núna erum við komin
svolítið finnst orðið frekar eðlilegt að sjá pappapókana í búðunum og þannig að það eru mörg svona lítil skref. En þegar ég byrjaði að hugsa plastnotkun og hvað við værum eiginlega að gera, ég var au pair út í Bandaríkjunum og ég var hjá rosalega fínni fjölskyldu sem að passa mikið upp á að tala þetta, reyna að vera svolítið sjálfbær, reyna að kaupa til dæmis svona sjampóstykki, ekki í plastflöskum svona, og reyndu að svona hugsa þetta svolítið aukalega. En fjölskyldan fór samt út í Costco og keypti vatn alltaf og það voru svona bragðbætt vatna því að það var svo mikið betra, þannig að við vorum að fara út í einhverja sérstaka búð til að kaupa litlu sjampóstykkin en á annan hátt þá var ofnotkun af plasti og þetta er svo fyndið. Mér finnst þetta svolítið svona tappa inn í þann punkt sem ég sagði áðan með að ég sem ungmanneski er að sjá svolítið svona fyndna upplifun í plastsamhenginu í mínum uppvexti. Þetta er mjög áhugavert allavega. Já, að við erum að reyna að vanda okkur en svo kemur eitthvað nýtt sem við þurfum einhvern veginn venjum okkur á án þess endilega að það sé eitthvað nauðsynlegt. Og þá er það líka spurning framleiðendur. Þú lýstir því áðan, Tómas, hvernig neytendur hafa tekið meir og meiri ábyrgð. Framleiðendur taka kannski líka einhverja ábyrgð en það tekur sennilega meiri tíma. Þú ert með módel þar sem þú færð fyrirtækin með þér í lið og þau taka þátt í strandhreinsun með þér, ekki satt? Og hið opinbera að einhverju leyti líka. Þyrfti að færa þessa starfsemi, hafa samskona starfsemi á landi? Sko núna það eru margir með mjög góð og skemmtilega verkefni sem að virka sem svona góðir viðburðir eins og plokkdagurinn til dæmis. Einar Bárðar, hann kom í læri til mín áður en hann fór og gerði þennan plokkdaga því sem hann er í dag vegna þess að hann var þá kynningastjóri hjá ferðaþjónustu fyrirtæki sem hann var að fara með ferðamenn á svona staði hingað og þangað að horfa á norðurljósin en svo var ekkert hægt að fara og losa sig við það sem að líkaminn þarf að losa sig við nema að konarnar fóru út hægra megin og kallarnir hinum megin og svo var bara pissað og klósettpappír út allt og svona, það voru alls konar svona seremóniur. Eftir þá sem voru að plokka? Nei, eftir þá sem að voru að skoða norðurljósin. Já. Og ég var að benda Einari á þetta að ég væri að fara á þessa staði á Reykjanesskaganum og þrífa upp klósettpappír þess og krus að ég þyldi þetta ekki. Svo var verið að reyna að fá fólk til að semja við eins og golfskálan í Leirunni, það er bara opið þar á nóttinni og er bara bætt við 500 krónum á gjaldi sem að fólkið borgaði fyrir að fara í norðurljósaferð og það hefði þá allavega aðgang að klósetti en þetta tókst nú ekki, þannig að sko, það þarf að vera til þess að þessi hlutir virki þá þarf að vera hagrænn hvati til þess að ganga velum. Þetta er ekki flókið mál. Það kostar að umsýsla öllu þessu sem að tilfellur í þjóðfélagi. Hvort sem það er sorphirða eða vatnsveita eða hitaveita eða þetta eða hitt. Við borgum fyrir kalt vatn, heitt vatn, hita, rafmagn. Við borgum fyrir förgun, við borgum fyrir það að tunnurnar okkar séu hreinsaðar og þefnar og hráefni frá okkur sé tekið. Það er eitt sem við þurfum að vanda okkur við og það er það að fólk hendur öllu steini léttara í þessar plast- og pappatunnur svo koma þeir í hvaða veðri sem er og losa þetta
og 1/3 af hráefninu sem í tunnunum fíkur út allt næsta nágrenni. Ég hef verið að reyna að fá fólk til þess að binda bara, setja þetta í pók og binda fyrir, hvort sem það pappír eða plastið, svo að fara í pókum onni í bílana, því að Það þyrfti að vera þá glærir pókar. já, bara allt annað heldur en að hafa þetta laust. Það er alveg segin saga í kringum alla svona verslunarkjarna, þar eru öll blómabeð stútfull af hráefni sem að fellur til í kringum þessar verslunarmiðstöðvar vegna þess að sorphirðumálin á svæðinu er ekki nógu góð. Það sem ég var að segja saman eins og með plokkdaginn að það er verið að ræsa fólk út og reyna að virkja það fyrir umhverfið sitt. Þetta eiga bara að vera miklu svona stærri viðburðir og þeir eiga að snúast hagræna hvata. Ég get sagt ykkur það að samfélagið á Suðurnesjum það hefur þegið 20 milljóna króna úr sjóðum Bláa hersins fyrir að koma í fjöruhreinsanir eða einhvers konar hreinsanir með Bláa hernum, þar sem ég er búin að ná í eitthvað styrk. Þetta hefur yfirleitt verið svona 150.000 krónur fyrir 20 manna hóp, fjáröflun fyrir einhvers konar körfuboltaferð eða hvað sem er, og ég fæ þau í 2 tíma og þá er ég bara með svæði á hreinu og við hreinsum þetta. Það slegist þessi verkefni. En ég á ekki alltaf endalausa peninga. Þú borgar þess að fyrir þáttöku. Já, því ég vil bara fá svæði hreint. Já. Þannig að þú borgar sjálfboðaliðum í raun og veru. Þú ert ekki með sjálfboðaliða heldur fólk sem fær einhvern pening fyrir að taka þátt í þessu. Já, þetta er önnur deildin af Bláa hernum. Það er þessi íþróttahópar sem er að sækjast eftir styrkjum Já. til þess að koma og þrífa. Og síðan er að hitt þegar ég er bara með stóru fyrirtækin og þau styrkja þá Bláa herinn fyrir það að standa fyrir þessum viðburði, því að svo flokka ég þetta og þetta er ákveðin kostnaði fyrir mig, bíll og tæki og tól og alls konar sem að umsýsla og launin mín, ég þarf að fá laun fyrir þetta. Og ég geti sittið heima og legið bara á pallinum og slappað af og leyft þessu að eiga sig, en ég er með þetta dálítið í blóðinu ennþá að vilja þrífa og laga til og hafa náttúruna hreina og fína. Og frá mínu bæðinu séð, þetta snýst þessa ímynd sem þetta land hefur oft selt á erlendri grundum að sé svo hreint og fallegt og fínt. En ef að ég nota það sem ég hef alltaf notað í gegnum tíðina, sem er mitt besta samningavopn, það er bara ég tek myndir af einhverju sem ekki í lagi, næs og í viðkomandi aðila sem hefur umráðarétt yfir þessu svæði eða hvað sem það er, og býð honum samvinnu það að laga þetta. Og það virkar bara, stundum er taumurinn dregur, en yfirleitt að því ég fylgi verkefnunum eftir, þá næ ég þessu í gegn. Blái herinn er búin að þrífa 2000 tonn af endurvinnanlegu hráefni úr náttúru Íslands á 31 ári. Það er ansi mikið. Ég rekna með því að sé tilsvarandi samtök í öðrum löndum, er það ekki? Jú, ég er skal ég segja þér einn af stofnendum World Cleanup Day. Í hvað mörgum löndum er það starfandi? Það eru 164 lönd með aktífa meðlimi og það er World Cleanup Day er orðin virkur almanaksdagur Sameinuðu þjóðanna 20. september og þá fara 20 milljóna manna út að þrífa rusl og reyna að hreinsa sín nærumhverfi. En við sem erum svona innst í kjarnin í World Cleanup Day, við erum bara ofvirkir
ruslahreinsi karakterar og erum alltaf að. En þegar öll er á botninn hvolft, þá er heimurinn að snúast í þá átt að þetta svokallaða zero waste eða bara engin mengun, bara sjálfbærni, það er það sem að heimurinn er að öskra á að við getum sameinast að fara í. Því þetta er ekki flókið mál. Við erum að stúta plánetunni sem við göngum hana. Já, og mér finnst kannski pínlítið tæft að samtök eins og þín þurfi að bera ábyrgð á því að þetta fari ekki allt til fjandans. Og ég veit ekki, sko, með umhverfisverndarsamtök sem að almennt láta sig svona hluti varða, en eru samt jafnvel með á sér einhvern stimpil fyrir að vera bara ekki, fyrir að vera þvælast fyrir og vera með öfga og eitthvað svona. Og það er ekkit sjálfsagt að þetta sé gert í svona meira eða minna í sjálfboðavinnu eða að það eigi að þurfa að ganga á eftir framleiðendum og fyrirtækjum og stjórnvöldum til þess að hafa þessa hluti í lagi. Þú talar hagræna hvata og það er allt gott með það, en það er eitthvað sem er ekki eins og það á að vera. Við erum ekki að lenda einhvers staðar í zero waste og sjálfbærni. Það er ekkit útlit fyrir það í bili. Þannig að ég veit ekki hvernig sér þú þetta fyrir þig til dæmis, Ragnhildur, sem að ert, Tómas er búinn að vera að hreinsa strendur frá því áður en þú fæddist. Og hérna er samt allt eins og það er kannski gamalt rusl við Íslandsstrendur, en það koma sandalar frá Marokkó og alls konar drasl. Við erum ekki endilega á réttri leið. Hvaða lausn myndir þú vilja svona benda á? Það fyrsta sem mér dettur í hug er svolítið að athuga hvernig við lifum. Við lifum ógurlega hratt og samfélag okkar byggt upp á því að allt þurfi að vera í svo hröðum vexti og svo mikið og þá þurfi allt að vera í stóru fyrirtækjum og leið og stóru fyrirtækin eru komið þá þarf allt að vera miklu hraðara og plast í rauninni er töfra lausn á mörgu. Var það þegar það kom fyrst fram. Þetta er mjög mikilvægt í til dæmis spítulum og hjá fötluðu fólki sem þarf á þessu að halda og það er alls konar sem að plastið þarf að vera partur af. En við sem almennir borgarar þurfum ekkert endilega að fara í fljótlegustu, hröðustu lausnina. Og plast, eins og manni finnst eins og þau sem að kannski lifa svolítið hægara lífi, horfa svolítið inn á við, er að reyna að finna taktinn í takt við náttúruna, að þau kannski eru oft þau sem að hugsa meira hvaða áhrif hefur þetta, hvað gæti ég keypt annað eða hvernig gæti neysla mín verið betri fyrir framtíðina. Og þá erum við einmitt komin út í þessa svona sjálfbæru hugsun, að því að eins og við erum að gera þetta núna, þá virkar þetta ekki til framtíðar. Við getum ekki haldið svona áfram. Þannig að það þarf innskoðun og við þurfum einhverja svona stefnu breytingu og hvort það er fólki sem er að fara að kalla eftir því. Ef það eru fleiri og fleiri sem að bara átta sig á því, við þurfum meiri innskoðun, við þurfum að lifa hægara lífi og átta okkur á hvað áhrif við höfum á náttúruna til að kalla á það frá stjórnvöldum að gera breytingar og svona ná þessum reglum niður svo að samfélagi geti í alvörunni staðið undir sér til frambúðar. Það er spurning í hverju áttina það að fara. Er það að fara top down eða bottom up? Já, það er nefnilega alltaf spurningin og þú, Tómas, þú byrjaðir á botninum, þú byrjaðir á sjávarbotninum og þú hefur séð einhverja framfarir í gegnum þetta 31 ár sem þú ert búin að vera að vinna í þessu. Þá sérðu að það er minna hent og fólk bara sturtar ekki ruslinu það sem það stendur. Ég man alveg eftir því líka bara í landmannalaugum í gamla daga að það var allt fullt af rusli. Fólk bara fekk sér nesti og svo labbaði það bara burt og skildi allt eftir.
mikið af svona plastumbúðum utan af vínarpulsum og einhverju. Þetta sést ekki í dag, en það er samt sem áður miklu meira framleitt af þessu öllu. Í gamla dag hefði ekki geta gengið að vera með einhvern stað þar sem eru ekki ruslafötur og fólk er beðið að taka rusli með sér heim. Það hefði bara ekki gert það. En þannig að við erum að fara í rétta átt með eitthvað, en ekki með allt. Og þú ert, Tómas, búin að vera á ráðstefnum þetta, bara hvernig staðan er í dag í þessum málum. Kannski væri þetta bara allt í lagi ef allir væri eins og þú, allir ekki eins og þú, samt. Og hvað heldur þú að þurfi að breytast til þess að við náum þessari sjálfbærni? Það þarf í þetta ákveðin hugsunarhátt það að ég á 5 dætur og 14 barnabörn. Ég er bara í þessu brölti svo að þau geti tekið við betri heimi. Núna var Japan að spila fótboltaleik á HM og japanskir áhorfendur á fótboltavellunum þrifu stúkuna sín megin. Þetta er bara eitt dæmi það hvað kúltúr í einhverju landi er sjáanlegur meðal annara sem ekki tileinka sér svona hluti. Í Japan eru engar ruslatunnur og staurum. Það fellur bara ekkert rusl eða hráefni til. Þeir taka bara með sér heim og setja í þar til gerð ílát, skiljiði. Ég þarf ofta að fara með æruleysisbænina til þess að segja ekki eitthvað sem ég myndi sjá síðan eftir. En þú lofaði nú að segja eitthvað stórt í þættinum, þannig að ekkert fara með neina æruleysisbæn. Komdu bara með þetta. Já. Þegar að íslensk stjórnvöld ákveðu það að setja fjármagn í það að þrífa strandlengjuna, þá var það að frumkvæði Bláa hersins og Landverndar. Og það var settur hérna ákveðin sjóður upp, 150 milljónir. Það fóru strax 20 milljónir af þessum sjóð í Landvernd og Umhverfisstofnun að hanna einhvers konar vefsvæði í kringum þetta og jafnvel eitthvað fræðsluefni og eitthvað, en síðan áttu að gera samninga við einhverja aðila til þess að þrífa fjörur. Og ég hafði strax áhyggjur af því að það yrði ekki hægt að gera þetta með gagnsæjum hætti á meðan að viðkomandi aðilar sem ætluðu sér að undirskrifa þessa viljayfirlýsingu sæti ekki við sama borð. Og núna 5 árum eftir að þetta verkefni er búið, þá liggur þetta þannig fyrir að inn á þessari strandhreinsun.is verkefnasíðu stjórnvalda, þar er búið að merkja inn á að það sé búið að þrífa eitthvað í kringum yfir 20% af strandlengi Íslands. En sannleikurinn er sá að það er ekki búið að þrífa 20% af strandlengi Íslands. Og þessi 130 milljónir sem var úthlutað, einn aðili er búinn að fá helminginn og 3-4 aðilar hafa skipt á hinum helmingnum á milli sín. Blái herinn hefur fengið einhverjar 23 milljónir og ég þarf að leggja inn vigtarnótur, ársskýrslur og ígrunda þetta alveg í bak og fyrir það sem ég geri. En svo eru aðrir sem þurfi ekki að sanna neitt það sem þeir eru að gera og bara setja einhverjar tölur hinga og þanga á landi, taka frá landsvæði og segja inn á þessu svæði séu búið að þrífa 55 stykki sem hafa vigtað 80 kíló eða guðmauta hvað, svo hef ég verið að fara yfir svæði sem aðrir þykjast vera búin að þrífa og þar liggja fleiri tonn. Þannig að þarna er eitthvað sem er ekki í lagi, en að því þú nefndi nú landvernd að þetta væri verkefni með landvernd, ég held að það erum allavega ekki við sem í landvernd sem erum að fá penning fyrir ekki neitt. Nei, þetta var sett á laggirnar 2018 eða 19, svo lenti núna COVID inn í svona eitthvað að vissin. Er þetta bara verkefni sem hefur bara runnið út í sandin? Ég held ekki að landvernd sé lengur aðilega þessu. Nei, landvernd Margrét og Rannveig voru innviklar inn í þetta í byrjun og Anna.
síðan bara, ég veit það ekki, það allavega þessir aðilar sem að skrifið undir þessa viljayfirlýsingu, þeir gerðu það, vona ég, með heilum hug og að vinna þetta með heilindum, en það ekki heilindi þegar einhver þykist vera búin að þrífa 20% af landinu og fær útluta styrkjum fyrir það og síðan hægt að rekja það að það sé ekki búið að þrífa þetta. Ef þetta á að vera eðlilegt, þá þurfa að vera til vigtarnótur. Það þarf að vera eitthvað guts í þeim sem að stjórna þessu verkefni að segja bara allir skuli skila inn vigtarnótum, allir skuli skila inn árskýrslum, við viljum fá greinagerðir sem að á því tungumáli sem að allir skilja, en ekki bara útluta þessu eftir því að einhver tekur frá gríðarlegt svæði sem hann ætla sér að þrífa og þrífur það svo ekki. Og lígur svo til eða jafnvel skilur rusli eftir í fjörunni sem að ég til dæmis búin að þrífa upp eftir. En hver að stjórna þessu? Þetta hjá Umhverfisstofnun núna. Já, þannig að það Umhverfis- og orkustofnun sem Umhverfis- og orkustofnun og það á eftir að útluta í ár og ég hef gert athugasemdir við þetta frá byrjun en ég bara þríf vegna þess að mig langar til þess að það sé verið að þrífa á mínu svæði. Reykjanesskaginn hreinasta landsvæði Íslands. Og þú ert með hann. Og ég með það. Það minn heimavöllur. Já. Við vorum nú bara að ganga þar núna fyrir helgi og það var nú alveg yndislegt. Það var fallegt. Það svo fallegt að vera þar. Það Sko þetta í COVID-inu þá gerðum við samning UNESCO Reykjanes Geopark. Hann svona jarðvangur. Já, fólkvangur. Fólkvangur, já. Og við gerum samning og á þessum 3 árum sem samningunum var og ég fekk 1,5 milljón á ári fyrir að verkefnastýra því og sko það leita til mín 30-40 hópar á ári til þess að vilja fá að taka þátt í fjörur. Og mitt hlutverk bara að finna fjörur sem hentar þeim hópi sem að koma, hvort sem það 5 manns, 20 manns eða 50 manns. Og ég eyði tölvöru púðri í það að rannsaka hvernig Reykjanesskaginn Ég þekki hver einustu fjöru þarna. Og þegar að þessir hópar að panta fjörurhreinsun, þá fer ég bara með það á þá staði sem að ég búin að svona velja fyrir hópinn. Því þetta tölur undir, þetta svona bara viðburður sem að ég að stjórna og viðburðurinn á að vera þannig að þegar viðkomandi aðili búin að upplifa þennan viðburð með bláa hernum, þá vill hann koma aftur. Þess vegna alltaf þessi hópar að koma aftur og aftur og aftur því þeir elska það að koma í þessi verkefni og leggja náttúrunni lið. Til þess að við getum einhvern tíma séð fyrir endan á þessu, þá þarf bara að vera sérhagkerfi sem kaupir hráefnið upp úr fjörunum. Og á hvers ábyrgð ætti það að vera? Já, nú ætlum ég að segja ykkur eina tölu. Að á þessum 3 árum sem að UNESCO, jarðvangurinn og Bláa herinn voru með þetta verkefni, þá komu 3200 manns. Það voru þrifnir 111 kílómetrar og hreinsuð upp 77,5 tonn af hráefni. Bara hráefnið sem fór í endurvinnslu kostaði 10 milljónir í förgun. Þannig að sko, það bara hagkerfi í kringum það að sjá til þess að þetta sé í lagi og þetta virki. Arftaki Bláa hersins, hann í burðarliðnum og arftaki Bláa hersins verður sjóður, samfélagssjóður, sem fyrirtæki geta lagt fjármuni í og síðan úthlutað til björgunarsveita að þrífa sínar fjörur og fá greitt fyrir. Og þá kemur bakland Bláa hersins inn í þetta að vinna með hráefnið sem
hráefni sem á heimtingu á endurvinnslu inn í framtíðina. Þetta er ekki flókið mál. Landsbjörg eða björgunarsveitirnar, þau eiga öll tæki og tól til þess að geta gert góða fjöruhreinsun. Þá verður þetta líka á landsvísu væntanlega. Sko, ef við ætlum að auglýsa það að fiskurinn okkar sé besti fiskur í heimi, þá skulum við hafa hafið hreint. Ef við getum það ekki, þá skulum við sleppa því að auglýsa þetta sem einhvern ferskan fisk. Hefur Landsbjörg tekið vel í þessa tillögu að taka yfir þetta verkefni? Já. Já. Og fullt af mjög ábyrgum forstjórum í stórum og miklum fyrirtækjum vegna þess að ef það er eitthvað sem þessi þjóð virkilega treystir á, þá er það að landið okkar verði ekki undir vegna slugsahátts okkar í umhverfismálum. Ertu hræddur við það? Já. Sko, þetta er ekki flókið mál að ég held á ímynd Íslands í umhverfismálum. Ég er ekkert að flækja þetta. Ég get slátrað ímyndinni með því að vera að segja hvernig við göngum á heimsvísu. Ég get gert það. Ég er í samtökum. Þannig að það er æðruleysisbænin. Þú ætlar ekki að segja okkur hversu slæmt ástandið raunverulega er. Við eigum bara ekki að monta okkur af því að vera þykistunni eitthvað opbóðslega klár og flott og rein og fín og flott. Og öllu er hent steini léttara daginn út og daginn inn út alla jarðir. Öllu sturta í klósetti til þess að stípla dælundar. Hinur og þessir fara niður í fjörur og henda rusli og drasli af því að þeir eru rukkaðir upp í rjáfur þegar þeir fara í endurvinnslustöðarnar. Það þarf að hugsa þessa hluti alla upp á nýtt. Með það að leiðarljósi að það sem að fellur til hjá þér er hráefni sem þú skilar inn og þú færð umbun á móti. Ég let Eflu reikna út hvað kostar að þrífa fjörur. Ég gaf þeim upp nokkrar forsendur og ég sel í dag kílóið upp úr fjörunum á 1000 kall og sé bara þetta sé gert. Þetta steinleikur. Hann er að leysa þetta allt saman en líka að tala upplýsingaóreiðu og mont yfir einhverju umhverfisvitund og sjálfbærni sem er ekki raunveruleg. Og þetta er kannski eitthvað sem að umhverfisverndarar út allt á landi við strendur upplifa á hverjum degi að það þurfi að hugsa upp á nýtt. Og hvað finnst þér þurfa að hugsa upp á nýtt, Ragnhildur? Það er svo margt, eins bara ég er svo sammála öllu sem þú segir hér, það við í svo mörgu, þá eru við teljum alltaf að við Íslendingurum sem að gera allt svo rétt, en við þurfum alveg að hugsa inn á við og ég held að við þurfum algjörlega að hugsa öll þau skref sem við tökum núna og jafnvel sko einstaklingar, eins og ef við förum út í það sem að ég geri, ég vinn við það að miðla upplýsingum og halda viðburði og svona og eins og þú sagðir áðan að það getur stundum verið svolítið erfitt að fá fólk til að taka þátt. Við hjá Landvernd erum ekkert endilega að við getum ekki borga fólki fyrir að taka þátt en ég stundum hugsa það að ef við erum að halda bíósýningar eða annað að bara það að mæta hefur verið erfitt fyrir suma. Það er næstu að maður þurfi að lokka þau með einhverju. En við héldum svona plokkdag núna, Glitter no litter, eftir flugeldasprengingarnar áramótin. Og þá vorum við að reyna að vera einmitt í samstarfi við Landsbjörg. Þau hafa bara nóg að gera kannski áramótin. Það er alveg mjög skiljanlegt. En það er ótrúlega erfitt að fá fólk til þess að svona drífa sig í gang og koma og vera með þó að þetta sé mikið í umræðinni og það eru margir kannski sem tala það að vilja gera betur og gera kannski betur innan veggja heimilsins en erum við að koma saman sem samfélag, erum við að byggja hópa og kenna eins og talaður áðan með Japanina
að þetta er eitthvað svona sem að verður bara svo mikið norm og norm byggjast á því sem að við kennum hver öðrum og hvernig við svona myndum þetta saman. Við getum ekki öll verið að búa til norm hver í sínu horni. Þannig að Ég held að sé alveg rétt að það þurfi að hugsa mjög margt upp og nýtt í sambandi við þetta. Ég veit ekki alveg hvort ég er sammálað í sko, að þetta sé einfalt. Sumt af þessu kannski einfalt, en ég held að þurfi alltaf að búa til samfélag og það þarf alltaf að búa til samvinnu. Hagrænir hvatar, jú, þeir eru góðir, en þeir eru ekki allstaðar í boði og ég held að það sé svolítið margt fólk sem að vill gera betur, langar til þess að gera betur, en hefur ekki alveg aðstöðuna til þess og fær ekki heldur þann stuðning sem nauðsynlegur er, vegna þess að þegar að vinna að góðum og mikilvægum málefnum er kannski farin að kosta fólk mjög mikið, þá vantar stuðning einhvers staðar frá. En þetta er kannski eitthvað sem að þér hefur tekist að leysa, Tómas, með fyrirtækjunum, en það er ekki alveg nóg. Það þarf eitthvað utanumhald og einhverja svona stefnubreitingu í samfélaginu, held ég. Sko, hjá World Cleanup Day samtökunum sem ég er einn af stofnundum að, þar var einu sinni verið að velta fyrir sér svona áróðursherferð og þarna voru Svíar tveir sem voru svona markaðsþengjandi menn. Það var mjög smart hjá þeim, þangað til að það rann upp fyrir mér að þessi ímynd sem þeir voru að kasta fram, hún gæti orkutímalis. Þá var þetta þannig að það var bara mynd af strönd og svo var ykkur falleg brú í bakgrunnunum og Welcome to Calcutta, eitthvað svona. Og síðan kom næsta flettiskilti, World Cleanup Day, Beach Cleanup 16. september eða 20. september. Please join us og eitthvað svona. Og þegar ég sagði þeim frá því að ég var nú búinn að fá 2 líflátshótanir fyrir það að vera að berjast fyrir umhverfið, þá svona randoldið á liðið, sko. Þegar að fólk hefur viljað það að ég liggi á hafsbotni með steypuklömpum lappirnar, eins og mafían gerði í New York í gamla daga, þá er þetta umhugsunarverkefni hvort að maður eigi að vera að berjast eða ekki. En ég fór bara til lögreglunnar með símanúmerið frá þessum mönnum og ef ég myndi hverfa þá bara ætti að ná í raskat á þeim. En þegar öll er að botni kvolt, þá við eigum ekki að stæra okkur af einhverju sem við höfum ekki efni á að stæra okkur á. Við erum dálítið gjörn á þetta alltaf best í heimi þetta og hitt og jari. Mörg af mínu verkefnum sem ég vinn er ég að vinna með þeim aðilum til þess að við getum haft áhrif á önnur fyrirtæki til þess að gera slíkt þess sama. Auðvitað eiga fyrirtæki að sjá til þess að frá þeim mókist ekki rusl og drasl í allar áttir út af starfseminni sem er þar. Þeir eiga bara að hafa metnað í sig til þess að það á ekki að þurfa að vera að hamra á þessu daginn út og daginn inn. En ef þú birtir myndir af einhverju sem er ekki í lagi og ert síðan tekin fyrir og þér er slátrað á samfélagsmiðlum fyrir að benda á eitthvað sem er alveg augljóst. Hver nennir að vera í svoleiðis leðjuslag? Ég ger þetta stundum þegar ég er gjörsamlega búinn að fá nóg af því hvernig er gengið um. En ég hef reynt að hafa hérna samvinnuna að leiðarljósi í gegnum tíðana því að hún hefur virkað mjög vel. En við skulum vera þakklátt fyrir það að það skuli þó vera mikið minna fjúkandi hráefni hér alla jarðir heldur en á mörgum öðrum stöðum. Og að við erum hugsanlega á réttri leið. Já, sko, ef að það væri borgað
1000 krónur fyrir hvert kíló af því sem þú plokkar á þar til gerðum hreinsunardegi í einhverjum viðburði eitthvað. Af hverju ætti þetta svæði ekki að hreinsast upp á no time og allir gætu keypt sér puls og kók eftir á, eða skilji, þeir fá umbun. Af hverju ekki verslanir með einhvers konar taki þátt í að þrífa nær umhverfið og þið fái innegnar nótu hjá okkur í staðinn, eða af hverju vantar þessa hvatningu hjá fyrirtækjum til þess að hlúa að náttúrunni sinni. Ég meina, sko, ég er tengdur út allan heim og ég fylgist nákvæmlega með því hvað að gerast út allt. Nú er eitt risa vandamál í Englandi sem að því miður búin að dúkka upp á Íslandi líka, að það bara boðið upp á einhvers konar hreinsunar þjónustu á lóðinni og viðkomandi aðeinslega rukkaði með einhverja x ákveðna peningu uppað og þykist ætla að fara með þetta í endurvinnslu fyrirtækið en keyra sig bara út í Hafnarfjarðarheiði og mókaði þar ofan í einhverjar sprungur. Og þetta er svaka vandamál á Englandi. Ég fann einu sinni miða umslag, hitaveiturreikning frá einhverjum sem hefði kastað fullri kerru af rusli út í Miðnesheiðina. Ég hringdi bara í viðkomandi og sagði við hann hver ég væri og hann hefði sólarhring til þess að hreinsa upp eftir sig, annars er þetta lögreglumál. Og hann fór bara og hreinsaði upp eftir sig, ég fylgdist bara með því. Og hann fór bara Þarna sérðu, þú ert umhverfis lögga og nú er þátturinn að verða búinn. Þetta líður hratt. Þannig nú ætla ég bara að klára. Nú getið þið komið með síðustu sprengjurnar, hvort ekkar sig og í leiðinni bara þið bjartsýn á framhaldið. Ég held að ég ætla að láta Ragnhildi eiga síðasta orðið, þannig að nú færð þú stutt í viðbót, Tómas. Já. Ef við ætlum að hlúa vel að móður jörð, þá þarf hver einasti einstaklingur að vera meðvitur það í gegnum skólakerfið frá blautu barnsbeini það að það sem að hann þarf að nota dagsdaglega, það á endurvinnslu líf í þar til gerðri flokkunarstöð, hvort sem það innan heimilisins eða hvað sem er. Ég hef nú verið að fara í skóla núna að fræða krakkana og ég er að skáta aðeins að skoða þetta og það er allstað komnar upp svona flokkunarkerfi og þau eru öll ofsalega meðvituð og þau þrífa skólalóðuna sína og skiljið það er vakning í gangi sem er af hinu góða. En inn á milli eru ekkert nema leiðindi og sko hver er það sem er það heilbrigðiseftirlitin í viðkomandi sveitarfélagi eða er það frumkvæði stjórnenda sveitarfélagsins það við ætlum að gera okkar sveitarfélag að hreinasta sveitarfélagi á Íslandi. Ég er alveg sannfærður það að Suðurnesjabær, þar sem ég á heima í dag, er hreinasta sveitarfélag á Íslandi og mest meðvita sveitarfélagið og íbúar þess að ganga vel Og ef að þetta getur orðið að einhvers konar keppni innan Íslands það að eiga sínar fjörur og opin svæði hrein og fín og það er til sjóður sem að veitir fjármagn í það að gera þetta því að allt kostar þetta peninga. Þá getum við fara að flagga því að vera eitthvað sjálfbær og hrein og fín og flott og allt saman. En að ég er búin að sjá myndir héðan og þaðan af ferðamannastöðum þar sem að allt er kúfullt eftir að það verið að tæma úr bílunum og öllu sturtast eini léttara hringinn í kringum einhvers konar sorpbílát. Við þurfum að leysa þessa hluti á einfaldari og meira svona þessum meðvirknishætti okkar. Við eigum að vera meðvituð það að við erum að gera rangt í hvers getur við höfum okkur svona. Já. Takk fyrir það og Ragnhildur, þú átt síðasta orðið og Já, horfðu nú á framtíðina því þú átt eftir framtíðina? Hún er löng.
Já, Nútíðin, mér langaði eiginlega framtíðin. bara svolítið að horfa, kannski svolítið styttra, því þú nefndir það að reyna að vera svona jákvæð, við varum enda á jákvæðum nótum, að því þú talaðir hraunið í Hafnarfirði, að við erum nú nýlega búin að vera með viðburð í samstarfi við Ása Plokkkött, sem að fer sérstaklega í hraunið í Hafnarfirði og það er búið að vera æðislegt framtak hjá honum sérstaklega, 6 ára köttur og ævistarfið hann er nú algjörlega að plokka, hann kemur bara heim með plast alla daga. Og mammans er hún Sigga Bjarna, vinkona mín, vinkona mín og keppaði. Hún er náttúrulega snillingur, hún hefur verið að búa til list úr plastinu og hún gaf Landverndi þessi listaverk til þess að fjármagna þá bara náttúruvernd og við héldum uppboð núna nýlega og erum að hugsa svona allavega hugum að því að halda kannski uppboð í september, það er nú plastlaus september og vonandi er bara hægt að hvetja alla hlustendur til þess að fylgja svolítið með, kannski prófa sig áfram í plastlausu september, ég hlustaði nýlega á podcast það sem að viðmælandinn var kona sem ætlaði að reyna að fara 1 dag án þess að snerta plast og hún gat ekki, hún komst ekki fram úr rúminu af því að nærbuxurnar eru úr plasti og tannburstinn og tannkremið og þetta er allt saman þannig að bara vera meðvituð fyrst að þetta er svona plastþáttur þá tölum við sérstaklega um það en kannski meðvituð í öllu koma, vera saman fara á viðburði og huga að náttúruvernd, það er það sem að, svona mín loka orð. Og þér finnur þú fyrir stuðningi við náttúruvernd að hann sé að aukast? Mér finnst það, svo sannarlega. Þetta eru náttúrulega algjörlega kemur og fer í bylgjum og umræðan getur verið eins og hún er, en bara það er komið nóg. Við vitum það svo mörg að jörðin okkar getur ekki haldið svona áfram eldalaust og það eru fleiri og fleiri að vakna. Þannig að ég held að það er, já, við getum átt von á bjartri framtíð. Ég vil segja það að þeir sem að taka ekki þátt í því að hugsa vel um jörðina þeir verða út undan. Þeir verða út undan en við stefnum að sjálfbæri framtíð og takk fyrir að koma. Ragnhildur Katla Jónsdóttir og Tómas Knútsson og Blái herinn. Takk fyrir. Takk fyrir.